Ӑсчахсемпе академиксем вара Чӑваш наци библиотекинче пуҫтарӑнчӗҫ. Халӑх ӑс-хакӑлӗпе ӳнер академийӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ унта. Чӑваш хакӑл ӑс-хакӑлӗпе ӳнер академийӗ 24 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Малтанах унта 3-4 ҫын пулнӑ пулсан паян пӗрлешӳре 300-е яхӑн ҫын шутланать. Историе тӗпчесе, илемлӗ хайлавсем кӑларса вӗсем тӑван республика, хула, район, ял, тӑван халӑх аталанӑвне тӳпе хываҫҫӗ. Паян вӗсен йышӗ татах та хутшӑнчӗ. Тепӗр ҫичӗ ҫын хисеплӗ академик ята илме тивӗҫ пулчӗ. Пирӗн ӑсчахсем епле пулсан та этемлӗхӗн ӗмӗрхи ыйтӑвӗсене татса пама пикенеҫҫӗ. Ырӑпа усал, тивӗҫпе ирӗклӗх, юратупа курайманлӑх, чыспа намӑс тата ытти нумай проблемӑсене хускатаҫҫӗ. Академи членӗсене тӑван халӑха юратни, ун ырӑ пуласлӑхне шанни, несӗлсене, ват асаттесене сума суни пӗр ҫӗре пуҫтарчӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлеҫҫӗ. Пуринпе те кӑсӑкланаҫҫӗ. Архив библиотекисенче лараҫҫӗ, тӗрлӗ ҫынсемпе тӗл пулса калаҫаҫҫӗ, курса ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ, чунӗпе пиҫӗхеҫҫӗ, вӗренеҫҫӗ, ӑс илеҫҫӗ. Музейсене уҫма та, палӑксене лартма та, концертсем, ӑмӑртусем, куравсемпе ӑслӑлӑх конференцийӗсем ирттерме те кунта тӑракансем яланах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ӗҫӗ-хӗлӗ вара кашнинех курӑмлӑ. Кӗнекесем кӑларатӑр-и, тӗрлӗрен мероприятисем ирттеретӗр-и, вӑл халӑхпа ҫыхӑннӑ, халӑхшӑн тӑрӑшатӑр. Ҫавӑнпа та сире чун-чӗререн тав тӑвас килет. Тав тӑвас килет сире хӑвӑр пурнӑҫӑра хӑватлӑ та чыслӑ пурӑнса ирттернишӗн. Эсир паян, академиксем, пирӗншӗн ҫул кӑтартса пыраканнисем. Эпир вулатпӑр, эсир ҫырнисене, сирӗн тӗпчевсене. Ку вӑл, паллах, уйрӑмах тӗрӗс каларӗ Николай Федорович Угаслов, ҫамрӑксемшӗн кирлӗ, пуласлӑхшӑн кирлӗ. Ҫулталӑк хушшинче тунӑ ӗҫсене тишкернӗ хыҫҫӑн академи хастарӗсене тӗрлӗ наградӑсем парса чысларӗҫ, малашне тата та тухӑҫлӑрах ӗҫлеме сунчӗҫ.